أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وقد فاز المتقون. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يغفر لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز بالمتقين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى. صدق الله العظيم. الحمد لله، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. kaum muslimin jamaah Jumat rahimahullah, marilah kita senantiasa memuji dan membesarkan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan nikmat iman dan Islam
yang menjadikan kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala adalah suatu kebutuhan dan bukan cobaan. Salawat dan tasbih semoga tercurah kepada junjungan kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau adalah hamba Allah yang telah banyak berkorban, keluarganya, sahabatnya. Bagaimana manusia ini selamat dari azabnya Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin jamaah umat rahimahullah. Salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap kita selesai melaksanakan salat, yaitu Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Artinya, ya Allah, berikanlah kekuatan untuk mengingatmu, berilah kekuatan untuk mensyukuri nikmat-Mu, dan berilah kemampuan untuk memperbaiki ibadah. Hadirin sekalian, Allah Subhanahu wa taala, dengan banyak berzikir, bersyukur dan memperbaiki daripada ibadah kita, ini hasil daripada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Dengan banyak mengingat Allah, hati kita menjadi tenang. Ala dzikrillah tatma'innul qulub. Orang yang senantiasa bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka Allah janji, la in zakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi. Allah Subhanahu wa taala akan menambah daripada nikmat. Kemudian apabila Allah Subhanahu wa taala istiqamah dalam menjalankan ibadah dengan khusyuk, maka Allah Subhanahu wa taala janji dengan surga. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat kanat lahum jannatul firdaus. Kaum muslimin jamaah umat rahimahullah, ada beberapa organ di dalam tubuh kita yang menjadi alat untuk menyaksikan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Maka kita pandang ke atas, melihat langit yang begitu luas, melihat langit tanpa kira, tanpa gantungan. Allah Subhanahu wa taala begitu juga dengan benda-benda lainnya, matahari, bintang, bulan. Kemudian asal kita berpikir, memikirkan siapa yang menciptakan itu, siapa yang berkuasa atas segala itu, maka kebesaran itu dibawa ke hati kita, membawa kebesaran Allah Subhanahu wa taala dalam lubuk hati kita, bahwa tidak ada yang mampu berbuat, yang menguasai semuanya, yang membantu semuanya adalah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kebesaran Allah Subhanahu wa taala itu menjadi mengangkat kita untuk mensyukuri segala nikmat Allah. Bahwa semua ciptaan Allah itu adalah untuk kebutuhan manusia. Inilah dikatakan bahwa itu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sekalian, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bersyukur itu tidak cukup dengan mengucapkan alhamdulillah, tetapi itu harus diaplikasikan
dalam bentuk amal, dalam bentuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita ini wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sesungguhnya Allah menciptakan manusia itu hanya untuk beribadah. Ketika kita membaca surah Al-Fatihah bersama dalam ayat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bahwa hanya Engkau yang kami sembah dan kepada-Mu kami minta pertolongan. Ada sekalian bahwa sesungguhnya kita perlu minta pertolongan. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan pertolongan dengan memenuhi daripada kebutuhan kita. Hadis sekalian, kita menyembah Allah, kita pun kepada Allah meminta pertolongan kepada. Yang menjadi pertanyaan, apa dengan pertolongan itu semakin mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah berikan kita harta, telah penuhi kebutuhan kita. Ada rumah kita, kendaraan kita, pekerjaan kita, keluarga kita. Apakah dengan itu semakin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, atau semakin menjauhkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Hadis dari Allah Subhanahu wa taala. Tentu kita bisa bertanya, Allah Subhanahu wa taala telah memberikan fasilitas. Apa yang fasilitas itu mendukung kita dalam menjalankan ibadah sholat? Apa dengan harta kita itu kita sudah keluarkan zakatnya? Ada haknya orang lain dari kita. Apakah kita sudah membantu dalam melaksanakan puasa? Begitu dengan permintaan. Maka ini sekali Allah Subhanahu wa taala, permintaan kita, ibadah kita dengan permintaan harus dijalankan. Kita menyembah Allah, kemudian kita meminta pertolongan. Dengan pertolongan itu kita lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sekalian, ini rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Itulah tadi bagaimana hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita tidak musyrik mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala dalam segala hal ibadah. Ada sekalian yang tak kalah pentingnya adalah bagaimana hubungan kita dengan sesama manusia. Karena ini menjadi juga suatu masalah bahwa hubungan kita nanti akan dipertanggungjawabkan nanti di akhir kehidupan. Suatu ketika Rasulullah SAW sampaikan dan bertanya kepada mereka, atadruna man muflis? Rasulullah SAW bertanya, wahai sahabat, apakah kamu tahu apa itu orang yang baru? Maka salah seorang sahabat menjawab, al-muflisu fina man la yurham wa la mata'. Orang yang baru itu adalah orang yang tidak punya tingkat, tidak punya uang, dan tidak punya harta. Maka Rasulullah SAW dalam hadis yang panjang disampaikan bahwa sesungguhnya orang yang baru itu adalah orang yang pada hari kiamat nanti dia membawa banyak amal sholat, amal puasa, zakat, dan amal-amal lain. Tapi kata Rasulullah dia juga membawa beberapa dosa. Antara lain dia pernah mengkhianati orang lain, pernah dia menuduh orang lain, mengambil harta orang lain yang bukan haknya, bahkan menumpahkan dan banyak lagi dosa-dosa
Anggap ketika itu orang yang pernah dizalimi, karena hidupnya itu tidak diselesaikan, maka mereka itu manusia. Maka apabila orang yang pernah dizalimi dan manusia, kemudian dibenarkan dengan diperlihatkan itu kamera, diperlihatkan itu hasilnya, maka maka dia membayar daripada kesalahan itu. Bayarannya bukan lagi kuat, tetapi dibayar dengan amal, dibayar dengan amal sholat. Setelah itu datang lagi yang lain, ya Allah, saya juga mungkin saya pernah dizalimi, ya. Maka dibayar pula dengan amal hidup. Begitulah seterusnya sampai amal kebaikan habis. Amal kebaikan habis, masih ada yang manusia. Maka dosa-dosa orang yang mengalihkan kepada yang itu, kemudian dikirim masuk ke dalam neraka. Inilah yang dimaksud dengan bangsa. Oleh karena itu hadis sekalian yang umat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka kesempatan di dunia ini kita perbaiki hubungan kita sesama manusia, yaitu wabillahi dari ihsan berbuat baik kepada kedua orang kita, wabil qurba mencintai saudara kita, teman kita, tetangga kita, wal yatama anak yatim, wal masakin orang miskin. Mungkin kita ada yang bermasalah. Maka antisipasi daripada hadis ini adalah perbaiki kita sesama manusia. Kalau ada kesalahan kita, kesempatan kita saling memaafkan. Kalau ada hal-hal yang bisa diselesaikan di dunia ini, maka kita berikan waktu untuk bertemu bagaimana masalah kita ini diselesaikan di dunia dan ada hal tidak mungkin. Mudah-mudahan kita perbaiki hubungan kita dengan Allah dan memperbaiki hidup kita sama manusia sehingga kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahi wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad قال تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت واتقوا الله إن الله خبير بما يعملون. قال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لي للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب ويا قاضي الحاجة. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك
تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها الله خبير بما تعملون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أسأل الله